Hola. Bienvenidos a nuestro canal. Hoy, en el canal de Emi, vamos a hacer un slime. Y le vamos a poner purpurina. Esperá. Espera. Necesitamos un par de materiales, como por ejemplo... Este ya está cerrado, entonces me lo quedo para hacer otro slime, para hacer un video para mis amigos. Mostrale, ¿qué llevamos? ¿Qué es esto? Este es carbonato. Esto es detergente. Detergente para hacer el slime. Este es para hacerlo más brilloso. ¿Qué más le ponemos? Plasticola. Y vamos a usar un... Colorante que es violeta. Muy bonito. Lo primero que hicimos fue poner... Plasticola. En todos lados. el bol. Le vamos a agregar purpurina. Toma, dale, ayúdame, agregale. Para darle brillitos, porque ya hicimos un slime y quedó medio opaco. Entonces, este va a ser un slice especial con purpurina. Y también Vamos a el mío va revolver a como ser... está revolviendo Emi. Y después me pones el mío también esto. Sí. Dale, revolvamos. Estos Se revuelve, no se son para revuelve, mis se revuelve. amigos, porque mis amigos le podemos dar esto porque si compran con sus barbijos pueden comprar todo lo que sea para hacer el slime. El video de hoy voy a hacer slime Bueno, ya tenemos la mezcla. Le vamos a agregar un poco de con carbonato. No eso. de colorante. Dale, Choco. agregamos. Y vamos a poner 3 gotitas para eso. 1, 2. 3 dijiste. Falta uno. Bien. Volvemos a revolver A revolver para que el slice empiece a tomar el color que nosotros tanto queremos. Y este es para mi slime, porque el mío es amarillo. Y por eso le vamos a poner esta cosa. Recuerden, cuando estornudan, taparse con el codo. Y como te haces, así. Y lavarse muy bien Como esto, mira. las manos. Bien. Hermano, después le vamos a poner mi slime, el otro porque no agarró color. Ahora que logramos un color que nos gusta, vamos a oscurecerlo más. Ese es el slime de mi papá. Mi papá es mi papá es mi papita lindo. Y ahora le vamos a agregar de a poquito, muy de a poquito. ¿Puedo poner esto? Pero cualquier otra marca, Toma. el ACE dicen que ¿Me lo funciona pones? también, pero cualquier otra marca Papá, no funciona. ¿me lo pones? Hasta obtener Papá, ¿me pones? la viscosidad que queremos. ¿Puedo poner yo? Agregame. Y empezamos a mezclar. Mezclar. Y ustedes van a notar que el slime empieza a tomar su textura. Y después a mi slime le ponemos color como el de papá tuvo esta cosa. Esta cosa le vamos a poner. El gran tema es, Es que mi slime tiene que cuando estar. uno lo toca, se le queda pegado en el dedo el slice. Entonces, hay que empezar a mezclar Mezclar con detergente y mucha paciencia. Y cuando, Detergente para la ropa, ¿no? Y cuando se agarre Ariel. color en su slime, Hasta que tienen que nos permita darle estirarlo. like a este video.
decía, bienvenidos a nuestro Tiene la canal. consistencia de slice, pero Dale, muy se like. nos pegan en los dedos. Entonces, ahí es cuando empezamos a agregar Muchos likes. muy de a poquito. Muy de a poquito. Muchos likes. Muchos likes. Muy de a poquito. Hasta que El se Ariel. agarre el color. Mira, Dale, ya mezcla. se va agarrando el color. Mira. Y la forma. Ahí está, miren cómo va quedando. Bueno, dale, mezclar. Es divertido hacer el slime. Si se aburren, dale like a este canal y aprieten el botón de abajo rojo.